السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Grander, eloz, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Habib, lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout, frer e ser an Islam, konfli ant laverite e foste, se enn konfli perpetiel lor sa later. Konfli ant bann ki ena iman, bann ki viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e dan so soumision, bann ki viv lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala e pa dispoze pou soumet devan enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala, so bann lord e so bann komandman, e bann tiran, bann fos divinite, bann ki oule fer insan soumet e kourbe devan zot, e obeir zot, e soumet a zot. Alor, se enn konfli perpetiel ziska yawmul qiyamah. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala finn met li bien kler dan so Koran, ki zot pou fer fas a boukou bann ditor e bann lemal de lapar de bann selwi ki finn gagn leliv oparavan, vedir bann Ahlul Kitab, bann Yahoud, bann Nasara, bann ki, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid zot, finn donn zot lemesaz, finn donn zot leresponsabilite, finn donn zot laverite, me selman zot finn tourn ledo avek li, zot egare e zot perdi laverite. Oubien mem zot ena laverite la, me selman zot pa dispoze pou swiv li e pou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa bann Ahlul Kitab e bann moushrik, bann ki ador lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, ولتسمعن, ki nou pou trouv, nou pou fer fas, nou pou tann boukou bann ditor, bann lemal ki bann la pou fer a bann ki ena iman. Se enn konfli perpetiel ziska yawmul qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn lagaranti. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li defann bann selwi ki ena iman lor sa later. Allah subhanahu wa ta'ala finn pran laresponsabilite pou li defann, pou li vinn a la defans de bann selwi ki ena iman e soumet a li e ador li tousel. Allah subhanahu wa ta'ala finn pran responsabilite pou defann zot lor sa later kont tou bann selwi ki anvi fer zot ditor. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou boukou lexanp dan so Koran. Koumanse pran depi Adam alayhis salam, Nouh alayhis salam, Houd alayhis salam, Salih alayhis salam, Shuaib alayhis salam, Lut alayhis salam, Ibrahim alayhis salam. Lalis li bien long, Mousa alayhis salam, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn defann zot, e finn protez zot, finn ed zot, finn siport zot, ziska finn donn zot viktwar lor bann selwi ki ti anvi fer zot ditor. أرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone, bannla finn oule pou fer bann konplo, bann plan, e fer bannla ditor, pou fer bann ki ena iman ditor, me Allah dir, nou finn fer sa bannla mem, bann ki ti anvi fer bann ki ena iman ditor, nou finn fer zot mem vinn bann ki asfal, bann ki anba, bann ki finn fer defet. Wa la yansuranna Allah. Allah finn pran langazman. Wa la yansuranna Allah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou siport, li pou ed e li pou donn viktwar a bann selwi ki ena iman dan li e ki soumet a so lord e so komandman. Depi plizier, nou kapav dir depi plizier mwa, pre 2 zan, nou pe temwagn kareman enn zenosid. Kot pe masakre nou bann frer, nou bann ser, zenn, vie, zanfan, malad, andikape, tou konfondi, tou inkli, pe masakre zot, pe aneanti zot, pe fer zot afame, pa pe donn zot manze bwar, pa pe les zot pou gagn manze bwar, e finn, dan enn fason parle, finn anprizonn zot, kouma dir, dan enn prizon a siel ouver. E li bon pou nou fer resortir ki sa, li pa enn kiksoz ki koumans apartir le 7 oktob 2023, anviron 2 zan. Non. Sa masak, sa tortir, sa linzistis, sa lopresion, anviron 100 an li pe kontigne. Inn koumanse par bann kolon britanik, angle, e answit finn kontigne par bann zionis. E avek sipor e led tou bann superpower eropeen e amerikin, Loksidan. E parfwa mem, malerezman, mem avek led de bann Arab e mizilman. Sa se la pir realite. Kan ou trouv pei Arab pe defann Leta zionis, pe intersept bann misil ki pe al dan Izrael, alor ki enn ledwa zot pa pe leve pou defann zot frer e zot ser dan Gaza e dan Palestinn. Kan ou trouv bann pei Arab e bann pei mizilman ki pe fourni Leta zionis petrol, gaz, gaz sorti dan pei mizilman, pas dan pei mizilman pou vinn dan Leta zionis. Manze, bwar, kan finn gagn lanbargo dan Lamer Rouz, ou trouv pas dan Leta Arab pou rant dan Leta zionis. Tousala se bann realite ki nou pe viv. Donk, enn zenosid ki pe kontigne kotidiennman, lanwit, lizour, gramatin, tanto, 24/7, e tou dimoun, spektater, pe get live lor rezo sosial, lor social media. Sa se larealite ki nou pe viv. Plizier dizenn de milie de bann sivil ki finn et masakre, finn et tue, ladan anviron 50 poursan zanfan, anviron 25 poursan madam, e enn kantite bann vieyar, bann malad, bann andikape, et cetera, et cetera. Pe swadizan finn ouver pou zot enn koulwar imaniter pou donn zot manze, kot pe donn zot nouritir, koumadir pe donn lisien manze. Larealite, malerezman, nou leker desire pou nou zis mansionn li, pou nou zis rapel li, me selman se lapir realite. Kot pe fer krwar pe donn zot manze, koumadir pe donn lisien manze, e answit, kan sa bann afame pe vinn pou zot gagn tigit bouse manze, pou zot manze, pe tir kout bal lor zot. E anvway kout bom lor zot. Sa se larealite. Nou tou nou konn larealite, enn ti rapel, zis pou nou konpran. Viktwar Gaza, eski ena viktwar? E si ena viktwar, kot viktwar la ete? Boukou dimoun pe poz kestion, kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa pe ed sa bann dan Gaza, dan Palestinn, dan West Bank, kifer Allah pe les zot sou lopresion de bann zionis siporte par bann Loksidan, kifer Allah pe les zot et masakre, tou kalite linzistis, lopresion, pandan plizier deseni, preske enn siek, e aster, nou pe obzerv kareman enn zenosid. Kifer Allah pa pe ed zot? Allah finn promet laviktwar a bann ki ena iman. Me kifer Allah pa pe ed zot? Alor, kom repons, frer an Islam, premierman, li inportan pou nou kone ki, mo nou fer resortir o debi, sa konfli ant laverite e foste, se enn konfli ki finn existe touletan, li pou kontign existe e li pou kontign existe. Li existe aktielman, li pou kontign existe ziska Yawmul Qiyamah. E sa se sunnat Allah subhanahu wa ta'ala lor sa later. Se dekre Allah subhanahu wa ta'ala lor sa later. Pena personn ki pou kapav vinn sanz dekre Allah subhanahu wa ta'ala. Yaf'alu ma yasha, Allah li fer seki li anvi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Personn pa gagn drwa poz Allah subhanahu wa ta'ala kestion konsernan seki li fer, e Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer tou seki li anvi, e li pou poz nou insan kestion konsernan tou seki nou, nou fer lor sa later. Li, li pou poz nou kestion. Personn pa gagn drwa poz li kestion. Dan lefe ki Allah subhanahu wa ta'ala, li retard so ed dan so sazes, kantite ki li, li anvi, li retard li pou zour, pou mwa, pou semenn, pou lane, pou dizenn dane, sa dan so diskresion. Me lefe ki Allah subhanahu wa ta'ala li retard so led, ena enn gran sazes ladan. Ena enn gran sazes ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann sazes, ena boukou sazes. Nou pa pou elabor lor tou sa bann sazes, Se pa nou topik, se pa nou size. Me enn parmi bann sazes, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب." Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou les bann ki ena iman lor bann sitiasion alez ki zot ete. Allah pa pou les zot dan sa sitiasion osi lontan ki li pa diferansie ant bann khabith ek bann tayyib. An bref, nou kapav dir, osi lontan ki li pa diferansie ant bann ki sinser parmi bann ki ena iman, bann vre krwayan, veridik, ki sinser dan zot iman, e bann ki pe fer pretansion de iman, zis pou gagn bann privilez e pou pas kom bann ki ena iman, alor ki dan larealite, zot pena iman, zot pe fer lipokrizi. Allah subhanahu wa ta'ala, li servi bann sitiasion parey pou demaske bann ipokrit, pou anlev mas lor vizaz de bann ki pe fer krwar. E nou finn trouv komie bann vizaz ki finn demaske par Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot pwin inportan, frer e ser an Islam, an depi de tou bann sazes, lefe ki Allah subhanahu wa ta'ala, li les bann koufar e bann moushrik fer ditor bann ki ena iman, pou bann rezon, pou bann sazes ki bien defini e plizier, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lagaranti ki sa bann inzistis de lapar de bann koufar e bann moushrik lor bann ki ena iman, li pa enn kiksoz ki pou perpetiel. Li pa enn kiksoz ki pou eternel. Kouma nou dir, touletan pou ena li, wi, me selman dan enn sitiasion spesifik, sa linzistis e sa lopresion, li pa pou kontigne eternelman. Ena enn moman kot li pou arete, li pou fini, parski Allah pou desann so ed, so sipor, e li donn viktwar a bann ki ena iman, e sa linzistis, li pou fini, e Allah pou detrir bann ki pe komet inzistis. E kouma nou dir, ena plizier lexanp ki Allah finn done. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون." Pa krwar ki Allah li ghafil, ki Allah li insousian, li neglizan, li pa pe pran kont, li pa pe kas latet konsernan bann inzistis ki bann zalim, bann inzis, bann opreser pe fer lor bann ki ena iman. Pa krwar ki Allah li insousian, li neglizan, li ghafil konsernan sa bann kiksoz la. Non, Allah pe pran kont. Allah pe pran kont, e kan ariv so ler, Allah pe atann le moman apropriye. Kan ariv so ler, kouma Rasoul sallam li dir, "إن الله ليملي للظالم." Allah li donn letan a bann zalim, a bann ki pe fer inzistis. Allah li donn zot letan, "حتى إذا أخذه", ziska kan ariv le moman ki Allah finn dekrete, le moman apropriye, kan Allah li trape, "لم يفلت", pena sape. "إن بطش ربك لشديد." Kan Allah li trape, alor, pena sape. Parski kan li trape, li dir, li sever. Enn sel kout, komie lexanp Allah finn donn nou, dan lespas segonn, dan lespas fraksion segonn, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li vir lasitiasion anba lao e li aneanti bann ki finn komet linzistis pandan dezane e dezane e dezane. Answit, frer e ser an Islam, kan nou koz viktwar, e sa li tre inportan. Li tre, tre inportan. Kan nou koz viktwar, larealite de viktwar pou enn selwi ki ena iman e konviksion dan Allah subhanahu wa ta'ala, e larealite de viktwar pou enn kafir, enn moushrik, oubien enn ki pe dir li ena iman, me selman so iman, li kouma dir lapay. So konviksion, li kouma dir pe flote. Alor, so konsep de viktwar, e konsep de viktwar, seki Lislam finn ansegn nou, seki Koran e Sunna di Profet sa sallam finn ansegn nou. Konsep de viktwar pou enn selwi ki ena iman sinser e ferm, iman sinser e ferm, li pa parey. Li totalman diferan. Kan nou pa pran kont sa realite, lerla ki nou pou trouv boukou bann mizilman poz kestion, be kifer Allah pa pe ed nou bann frer, nou bann ser dan Gaza? Kifer Allah pe les sa bann zionis ansam avek so bann alie oksidanto e parfwa mem bann alie mizilman, arab, pe les zot masakre nou bann frer e nou bann ser dan Lapalestinn, dan Gaza, oubien lezot plas ankor, dan diferan parti sa lemond? Eski Allah subhanahu wa ta'ala pa pe ed zot? Eski Allah subhanahu wa ta'ala pa pe ed zot? Eski nou krwar ki san led Allah subhanahu wa ta'ala, sa bann frer, sa bann ser dan Gaza ti pou kapav siport e reziste enn masak parey pandan pre 2 an? E ou ankor pe tann zot pe dir, "Alhamdulillah." Eski ou krwar ki san led Allah, zot ti pou kapav fer sa? Eski ou krwar ki san led Allah, ou ti pou kapav trouv enn zanfan dan Gaza, linn perdi so mama, linn perdi so papa, linn perdi so frer, linn perdi so ser, linn perdi so tiatia, linn perdi so kouzin, linn perdi so lafami, linn res tousel, linn perdi so lame, lipie. Me li pe dir, "Alhamdulillah." Imazinn enn ti kou, si nou ti ariv nou sa, eski ti pou ankor ena Alhamdulillah lor nou lalang? Si nou ti ariv nou sa pandan 20 mwa, pandan pre 24 mwa, 2 an, e si nou extend li pandan pre 100 an, eski ti pou ankor ena Alhamdulillah, Allahu Akbar, la hawla wa la quwwata illa billah, hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkaltu ala Allah? Eski ti pou ankor ena sa lor nou lalang? Avek nou iman, kouma dir, lapay ki nou ena dan nou leker. Eski nou krwar ki san led Allah, li posib sa kiksoz la? Kan ou trouv enn mama pe trap so zanfan dan so lame, anvlope dan so kafann, e li pe dir, "Alhamdulillah." E li pe dir, "Sanaltaqi fil jannah, inshallah. inshallah, nou pou zwenn twa dan paradi, dan Jannat. E li pe dir, si mo, Allah donn mwa ankor 10 zanfan, mo dispoze pou mo sakrifie tou le 10 dan le semin d'Allah. Eski nou krwar ki san led Allah, li posib pou dir sa? Li osi fasil pou dir sa kiksoz la? Petet nou, nou pe trouv li fasil, parski nou alez dan nou lakaz. Petet nou, nou pe trouv li fasil, parski nou dan nou comfort zone. Nou pa pe gagn okenn problem, okenn difikilte. Nou pe travay, nou pe manze, bwar, dormi. Nou pe trouv nou alez. Petet pou nou li fasil. Nou pe krwar li fasil. Me selwi ki sa pe travers lor li, li, li kone komie fasil li ete e komie difisil li ete. E san led Allah subhanahu wa ta'ala, san sipor de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, et sir e sertenn, li enn kiksoz ki pratikman inposib. Komie lexanp nou trouve koumsa? Komie lexanp nou trouve koumsa dan larealite? Enn sinp ti problem, enn sinp ti difikilte, enn sinp ti kalamite, ou trouv lalang inn derape. Inn koumans koz tou kalite parol deplase anver Allah subhanahu wa ta'ala. Aster la, bann dimoun pe vinn dir nou, lao 90% parmi sa bann la, bann ki zour Allah subhanahu wa ta'ala. Lao 90% parmi sa bann la, bann ki zour Allah subhanahu wa ta'ala. Dan enn moman parey, dan enn sitiasion parey, dan enn sirkonstans parey, kan nou bann frer, nou bann ser pe et masakre koumsa, san pitie, kot ti bizin koz bann parol pou siport zot, pou konsiantiz dimoun, pou fer dwa pou zot, pou siport zot dan tou fason ki zot kapav. Dan enn sitiasion parey, pe vinn dir nou, lao 90% parmi sa bann la, bann ki insilte, bann ki zour Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billah. Nou ankor pe krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pa finn desann so ed lor nou bann frer, nou bann ser dan Gaza? Nou ankor pe poz sa kestion, mata nasrullah, kan led Allah pou vini? Frer an Islam, pena dout. Nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, inn fini fer viktwar. Pena dout, nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, inn fini fer viktwar. 60 000 ou plis, ofisielman anviron 60 000, me selman, li boukou plis ki sa. Li boukou plis ki sa. Inn fini martirize, kraze anba zot lakaz, kraze anba bonm. Me selman, pa finn tann enn, pa finn tann enn moman, enn lexanp, enn sel fwa, kot enn ladan finn insilte Allah subhanahu wa ta'ala, finn zour Allah subhanahu wa ta'ala, finn koz enn parol deplase lor Allah subhanahu wa ta'ala. Pa'nn tann enn. Enn pa'nn tande. Kan nou trouv sa bann frer, sa bann ser pe et masakre, zot fami pe et masakre, zot pe trouv kadav de zot lafami devan zot lizie. Papa pe trouv so zanfan, enn lame par lot kote, enn lipie par lot kote, latet par lot kote. E li ankor pe dir, "Alhamdulillah." Li ankor pe dir, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Pena dout, frer an Islam, se laprev ki zot fini fer viktwar. Parski se enn gran viktwar. Pou koufar, viktwar se kan lennmi finn tonbe lor san de batay. Sa pou koufar sa. Sa pou koufar sa. Viktwar se kan lennmi finn tonbe lor san de batay. Kan mo vini, mo plant mo pavion lor so later, mo fer viktwar. Sa pou koufar sa. Pa pou Lislam sa. Non. Pou Lislam, pou enn dimoun ki ena iman, kan so rouh finn sorti, finn sorti avek la ilaha illallah, pena pli gran viktwar ki sa. Kan so rouh finn sorti, finn sorti avek la ilaha illallah, pena pli gran viktwar ki sa. Pou enn dimoun ki ena iman sinser. Irespektif, li finn touy lennmi oubien li pa finn touy lennmi. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "Wa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannak." Swa ki nou pou montre twa kelke-zin, enn tipe de seki nou promet bann la, seki pe atann zot kom konsekans pou zot linzistis, pou zot lopresion, pou zot domine. Swa ki nou pou montre twa enn tigit de seki nou finn promet zot la, oubien nou pou pran to lavi. Anlev twa depi lor sa later la, li pa fer okenn diferans sa, swa l'un, swa l'autre. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn viv lor sa later la pou li trouv sa din al-Islam prevalwar lor later. Pa'nn viv. Apre 23 an so mision, Allah finn anlev li. Wi, li'nn trouv konket de Makka, li'nn trouv enn tipe, wi, dan lapeninsil arab, me selman, vre konket ki finn anvayir lemond, li pa'nn trouve li. Li pa'nn trouve li. Apre so lamor ki'nn ariv sa. Koumanse par dan khilafa Abu Bakr Siddiq, answit dan khilafa Omar ibn Farouk, answit dan khilafa Othman, e kontigne. Frer an Islam. Enn sahaba, enn sahaba, alor ki lennmi finn anter enn pik dan so lekor, e finn touy li. Avan li mor, parol ki sorti lor so lalang, "Fuztu bi Rabbil Kaaba. Fuztu wa Rabbil Kaaba." Li fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb de Kaaba. "Fuztu", mo'nn fer sikse, mo'nn fer viktwar. Ki viktwar li'nn fer? Si ou dimann enn kafir, ki viktwar li'nn fer? Apel sa viktwar? Lennmi finn anter enn pik dan so lekor, finn touy li. E li, li pe dir, "Fuztu wa Rabbil Kaaba", mo'nn fer viktwar. Serman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Mo'nn fini fer viktwar. Sa ki apel viktwar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, "La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan." Oubien dan lot version, "La an yuhda bika rajulun wahidun." Ki enn dimoun, li gagn lagidans atraver twa. Ki Allah li gid enn dimoun atraver twa. Khayrun laka min humrin na'am. Li pli meyer pou twa ki enn troupo de bann samo, pli meyer ras ki existe, humrun na'am. Enn troupo, pa enn. Enn samo koumsa, plizier milion. Ki Allah li gid enn dimoun atraver twa, enn dimoun gagn gidans atraver twa, li pli meyer pou twa ki enn troupo de sa bann samo. E si nou pe reflesi, nou pe pran kont konbien bann frer e bann ser dan lemond ki ti dan lignorans, ki ti dan legarman, ki ti dan kouf, ki ti dan shirk, atraver rezilians de bann abitan Gaza, atraver zot pasians e zot perseverans, Allah finn donn zot lagidans. Allah finn donn zot lagidans, Allah finn ouver zot leker, finn ouver zot lizie, finn fer zot vinn etidie Lislam, vinn reserse konsernan Lislam. Kifer sa bann abitan Gaza pe persevere sa kantite la fas a bann lopresion parey e bann domine, bann masak parey? Kifer sa bann abitan Gaza ena sa kantite rezilians? Ki pe pous zot koumsa pou kapav tini sa kantite la? E finalman, nou gagn iman dan zot leker. Pa viktwar sa? Pa viktwar sa pou sa bann abitan Gaza? Enn! Enn, Rasoulillah sallam pe dir enn. Si Allah finn donn li gidans atraver to zefor, atraver twa, li pli meyer pou twa ki enn troupo de bann samo, pli meyer ras ki existe. Enn la plizier milion. E pa enn la. Konbien lexanp nou gagn koumsa? Konbien video nou trouve? Bann frer, bann ser ki'nn gagn hidayat atraver seki zot temwagne dan Gaza. Se pa led Allah sa? Se pa viktwar sa? Se pa sikse sa? E finalman, frer e ser an Islam, pena dout ki liltim viktwar, pena dout ki liltim viktwar li bien pros. Ala inna nasrallahi qarib. San dout, led Allah subhanahu wa ta'ala li bien pros. Me selman kan Allah pe dir li bien pros, pa ve dir ki dime li pe vini, non. Parski pou Allah subhanahu wa ta'ala, dan so konsiderasion, bien pros, li pa parey kouma dan nou konsiderasion. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah pe dir, bann la zot trouv li lwin. Tou sa bann ane la, pa nanye. Bann la pe trouv li lwin. Me Allah dir, wa narahu qariba. Me nou, nou trouv li bien pros. Li bien pre. Li bien pre. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lexanp. Bann ki dan lepase, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot vinn bann lexanp, bann model e bann lider pou limanite. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'alnahum a'immatan, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." Allah dir, nou'nn fer zot vinn bann a'imma, bann lider, bann model, bann lexanp pou limanite lor sa later. Allah dir, lamma sabaru, kan zot finn ena lapasians. e laperseverans. Kan zot finn ena lapasians e laperseverans, وكانوا بآياتنا يوقنون, e zot ena sertitid, konviksion e sertitid ferm a 100% dan nou bann ayat, dan nou bann verse, dan nou bann sign. Abdullah ibn Abbas, anhuma, li dir, de ingredian sine qua non, indispensab. De ingredian indispensab pou ki enn dimoun li vinn enn lexanp e enn model. Lapasians fas a tou bann adversite avek lakonviksion e lasertitid a 100%. Lapasians fas a tou bann adversite avek lakonviksion e sertitid a 100% dan lapromes d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout, frer an Islam. Seki nou bann frer, nou bann ser pe traverse aktielman dan Gaza, ki nou kapav dir li aktielman dan lemond, pena enn lot plas kot zot pe travers seki bann la pe traverse laba la. Pena dout. Se de ingredian ki amenn ver lexanp e model pou limanite. Demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Ki Allah subhanahu wa ta'ala tre vit li desann so ed e so sipor. E li donn nou bann frer, nou bann ser sikse, viktwar, e li aneanti tou sa bann ki pe fer domine nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, dan Palestinn, dan West Bank e lezot plas dan lemond. E sirtou bann ki pe masakre nou bann frer, nou bann ser dan Gaza. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li aneanti zot, li exterminn zot. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li detrir zot konpletman. E konbien bann analis, konbien bann panser, bann analis dan lemond pe dir, apre seki nou pe trouv pe arive dan Gaza, apre seki nou pe trouv Leta zionis pe fer, inposib pou ki sa Leta zionis li kontign existe. Se so lafin. Linn ariv dan so lafin. Apre seki li pe fer, pa finn existe dan lemond, ki enn tiran inn fer sa kalite la e li finn kontign existe. Se inn ariv dan so lafin, inn ariv dan so limit. Me selman kan, sa se dan diskresion Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se dan diskresion Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer sa moman la vinn bien vit. Ki Allah li soulaz soufrans de nou bann frer, nou bann ser dan Gaza e partou dan lemond. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li anlev sa bann, li met enn lafin a sa bann inzistis ki zot pe fer fas, bann dominer, bann lopresion, bann masak ki zot pe fer fas. Sa faminn ki zot pe bizin pe siporte, parfwa plizier zour, pena manze, pena bwar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li desann so led e li eliminn sa bann ki pe fer sa, sa Leta zionis avek so Netanyahu. Ki Allah li eliminn zot e ki Allah li eliminn tou bann ki pe siport zot, ki pe ed zot, ki pe finans zot, ki pe donn zot zarm, pe donn zot larzan, ki pe donn zot sipor politikman, militerman, oubien dan ninport ki fason, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aneanti zot tou, ninport kot sa zot ete lor sa sirfas later. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfiq pou ki nou tini ferm dan so lobeisans. Parski pena dout, frer e ser an Islam, Enn de bann rezon prinsipal ki retard akseptasion de nou drwa e ki retard led de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala e retard viktwar final, enn de bann rezon prinsipal, se dezobeisans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik pou ki nou eliminn haram, nou eliminn dezobeisans dan nou lavi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou ki nou retourn ver li. Nou retourn ver so lobeisans e so soumision. Nou retourn ver so Koran, nou retourn ver so Lislam. Kouma li mem li dir, "Udkhulu fi silmi kaffa", rant dan Lislam konplet e total. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou viv dan so lobeisans e li fer nou mor dan so lobeisans. Ki Allah li pardonn nou pou nou bann mankman, nou bann defayans. Ki Allah li pardonn nou bann frer, nou bann ser dan Gaza pou zot mankman e zot defayans. Pena dout, sak insan ena so mankman, ena so defayans, pena personn ki parfe. Ki Allah li pirifie nou e li pardonn nou pou nou bann mankman. Li aksepte nou bann zefor, li aksepte nou bann sakrifis e li rekonpans nou enormeman pou nou bann zefor, nou bann sakrifis. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li prepar pou nou dan so Jannatul Firdaus enn plas ki bien ot e ki bien pros avek so Habib, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi allati bis-salihat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.